Yel-yel ni ketua na baru, didok ibana songon on. Bolon Tua Simbolon jaya. Alai dialusi angka na torop luar biasa. Jadi ulangkononku jo sonari. Bolon Tua Simbolon jaya. Tarida suara ni halak na somangat dope. Ndang sude kompak. Bolon Tua Simbolon jaya. Bolon Tua Simbolon jaya. Mauliate. Molo di Samosir on, ingkon sahat do saringar ni suara on tu Subuhit. Molo ndang sahat tu Subuhit, molo olat ni Tanjung Bunga dope, diulakhon muse melalui Simangonding. Horas ma di hita, di habatahon na berlaku do sada kebiasaan atau tradisi, hot ibana di adatna, manang tu dia pe laho. Manang tu dia pe laho halak Batak, ingkon hot ibana di adatna. Isungkun, pajumpang sesama halak Batak, isungkun margana. Molo nititip sanggar, baen huru-huruan. Sinungkun ma marga asa binoto partuturan. Itu kebiasaan orang Batak. Itu tradisi yang melekat pada orang Batak. Jala itu salah satu ciri yang menempel, jala sude do bangso Indonesia mangantusi. Molo dibereng halak Batak, pasti dilului partuturonna, dilului do donganna, dilului do. Alani ciri yang menonjol on, i do na menonjol sonari taulahon. Tabege nangkiningan angka sambutan-sambutan selalu berbicara tentang haha doli, anggi doli, dan lain-lain. Holan pasahathon ulos pe tetap dipasomal hal na songon i on, asa boi hot di adatna. Pangidoanku tu hita sude, hot ma hita di adatna. Alani do asa dibaen punguan on. Punguan Bolon Tua Simbolon, boru, bere, ibebere, wilayah Bekasi. Asa adong do mangarajumi angka sude ulaon-ulaon adat, asa denggan hubungan kekeluargaan di antara hita sude, baik tingkat Bekasi maupun tingkat Jabodetabek. On do menjadi dasar-dasar utama di na mambaen punguan. Songon i nang di anggaran dasar pe disurathon do i. Tujuan pembentukan, molo tong pe sonari anggaran dasarna menamakan pabolon dope, songon i do didokkon. Memelihara adat istiadat, membangun silaturahmi, persaudaraan antara sesama warga na adong di Jabodetabek manang na adong di wilayah Bekasi. I do tugas ni punguan, unang diboan marpolitik. On do na naeng sipartahanhononta. Jadi molo pajumpang ahu dohot ompu ni si Hara, tetap hudok haha doli. Molo alana adong do kaitan-kaitan ni on. Molo pajumpang ahu dohot ompu Nikolas, ba dohononku anggi doli. Itu biasa, itulah kehidupan orang Batak. Itulah yang terus kita pertahankan. Alana adong do hubungan i diatur, pajumpang ahu dison dohot angka na adong di hita dison, Ama Daniel. Na tor huboto do ibana haha doli, berarti songon on perlakuanku. I do na berlaku, na hundul dison hita sude berlaku do i. Marsogot angka ulaon siulaonta berlaku do hal-hal na songon i. Paduahon, na naeng porlu sitekanhononku, nga didokkon amanta ketua umum Jabodetabek nangkin, bahwa perubahan nama sian Pabolon tu Bolon Tua ada dasarnya, ada sejarahnya. Dimulai dohot pesta parna tahun 2023 di Tandarabung. Jadi ndang asal na dibaen-baen. Molo marpungu hita sude pomparan ni Raja Naimbaton, hundulanta manang panjouonta selalu didokkon, di hamu hahanami Bolon Tua. I do selalu disebut-sebutkan. Molo tung pe nama itu ke bawah, kemudian ke bawah, Bolon Tua itu menjadi terjemahanna i do. Sibolon parjolo goarna, alai lama-lama menjadi Simbolon. I do sai didokkon Bolon Tua Simbolon. Hal ini sangat penting tu hita sude na adong di ruangan on, perlu on ketegasanna, alana adong dope di hita saonari keraguan, adong dope di hita saonari masalah-masalah yang terkait tu Raja Naiambaton, statusna hita siangkangan, Bolon Tua, dipermasalahkan oleh yang lain-lain. Alai pangidoanku hita sude, di anggota ni Bolon Tua na adong di wilayah Bekasi, sude hita sepakat bahwa anak siangkangan Raja Naiambaton adalah Bolon Tua. Ini penting diketahui oleh kita semua, ala bergaul do hita tu angka na asing, khususnya di sekitar pomparan ni Raja Naiambaton. Ndang salah dohononku saonari, khususnya tu pomparan Raja Sitempang, alana ini bermasalah terus-menerus. Artina hita pe sude pomparan ni Bolon Tua na adong di ruangan on, jelaskan dirimu bahwa kamu adalah Bolon Tua. Itu penting. Jala ho do anak siangkangan ni Raja Naiambaton. Ini penting dalam kehidupan kita sehari-hari. Karena godang do permasalahan-permasalahan di kehidupanta sehari-hari. Pajumpang do angka sesama pomparan Raja Naiambaton, ini jadi masalah. Parhundul pe masalah, pangkataion pe bermasalah, dan ini terus berkembang. Jadi saya tekankan dan saya himbau sekali kepada kita, Bolon Tua adalah anak siahaan ni Raja Naiambaton. Jala anak ni Raja Naiambaton selalu disebut dengan Bolon Tua, Tamba Tua, Saragi Tua, Munte Tua dohot Nahampun Tua. Sada boruna si Pinta Haomasan. Songon i ma dohononku tu hita sude, sekaligus menegaskan status pengertian Bolon Tua on, alana berpengaruh tu kehidupan kita sehari-hari dalam pergaulan sesama masyarakat Batak. Mauliate, puji Tuhan. Sebelum hudok hatangku, parjolo do saotik hupapatar jo masalah pergantian nama Pabolon menjadi Bolon Tua. Memang piga-piga hali mangkatai, rap dohot dewan sohik dohot penasehat, tarlumobi amanta na ro sian Boya Pasogit, amanta Marhale Simbolon. Marhitehon i, tarida do di sada ni roha dohot di dos ni roha, mambuat sada goar on menjadi Bolon Tua. Memang na taon 2023, tangkas do hita marpesta di Tanda Rangun, pada saat i pesta Parna se-Indonesia. Jala godang do hita umpotosa disi pada saat i bahwa goar ni ompunta anak ni Raja Naiambaton na margoar Bolon Tua. On ma mulai irangrangi pada saat i, dapot ma kesimpulan dohot kesepakatan sian hita na marhahamaranggi rap dohot raja ni parborunta, tabuat ma sikap pergantian nama menjadi Bolon Tua Simbolon. Marhitehon i, di hita na marhahamaranggi, tarlumobi di hamu angka hadolingku na huparsangapi. Au manat mangkatahon on. Adong do hea dapot au sada hata manang songon pisolopi ni hata ni ompunta. Adong do hata ni ompunta na mandokkon, marsuak di dolok-dolok, martaganing di toruan. Molo pengertian ni on talamati on, memang maol do di tonga-tonga ni marga Simbolon i. Molo didok martaganing di toruan, asal mangkatai marga Simbolon, di dia pe ingkon tangi jolma na mbege. Jala marga Simbolon pomparan ni ompunta Bolon Tua, boasa marsuak imana di dolok-dolok? Molo mangkatahon hatana imana, ndang hea mumpat. Langsung do ditampakkon bohina tu angka na torop. On do pengertian ni marsuak di dolok-dolok, martaganing di toruan. Au pe, sian tonga-tonga ni punguan Bolon Tua Jabodetabek, mangalean himbauan tu hita. Parjolo ma tapadimundimun punguan ni bolon tua on di tongatonga ni marga ni Simbolon. Marhitehon i di bagasan dame hita dohot hotom. Asa sada hita sisada luluan anak, jala sada siluluan boru. Unang dua marsongon dewan mual. Memang akhir-akhir on marga Simbolon, magodang pola pikir na pilih. Alai au yakin, dung ganti goar on, gabe sada hita olat do tu jolo ni on. Molo adong jongjong sampe kasi on, sada mambuat harajaon di pemerintah setempat, ingkon tadukung i sada hata hita dohot marga Simbolon bolon tua na adong di ulahi PKC on. Pos rohangku, bahkan sebalikna, songon i nang di Sumatera, bahkan di Samosir, talean dukungan dohot moral, pataridahon na sada hita songon dayung mual ndang dua mardewan tua. Marhitehon i, hami pengurus ni bolon tua mandokkon di apala tingki on, asa tarida songon hata ni natuatua na mandokkon: Tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Molo sada tahinta, aha pe boi do buatonta. Marhitehon i, asi ma roha ni Amanta Debata, didongani ma hita, jala diramoti. Taringot natuatua, tampulon ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan, horas jala gabe do hita pomparan ni ompunta bolon tua, molo di bagasan roha na marsipaolooloan. I ma na boi hupasahat, songon mauliate ma, horas ma di amanta ketua bolon tua melaksanakan tugas. Mauliate. Shalom. Ndang tarida suara, na male do nang sude nai. Shalom. Molo hudokkon annon bolon tua Simbolon Bekasi, luar biasa, i ma na dohononmuna, aha mandokkon bolon tua Simbolon Jaya. Dokkon hamu ma annon luar biasa. Bolon tua Simbolon Jaya. Bolon tua Simbolon Jaya. Bolon tua Simbolon Jaya. Mauliate ma di Amanta Debata. Tarlumobi tu amanta ketua umum bolon tua Simbolon se-Jabodetabek. Na huhormati abang penasehat nami dison, abang Letjen Purnawirawan Letjen Kornel Simbolon, dohot angka boru, boru Sagala, molo bapakkon on ma annon ganteng di dunia hulala da. Tarlumobi sian hami martua raja, bapakkon. Tarlumobi di saluhutna hamuna na huhormati penasehat nami, tarlumobi tu hahadolingku, Tuan Nona Raja, Pande Sahata, Sialtong na Begu, Juara Bulan, tu suhut ni huta, dohot Sirimbang, tarlumobi di bapakku na ro sian Semper, Ompu Nikolas. Na huhormati tu abang niba, Abang ni Evin, anggota DPR, nang pe selalu godang karejona disempathon do ro tu bona taon ni bolon tua Simbolon Bekasi. Mauliate godang ma di hamuna saluhutna, tarlumobi na maniroi hami Abang Simarhuvale Simbolon. Di panuturanmu Bapa, di punguan nami bolon tua Simbolon Bekasi, mauliate godang hupasahat hami. Tarlumobi di hahadolingku na ro, bolon tua Simbolon Bandung. Jongjong jo hamu Bapa, sahutan do hamu sude. Mauliate godang hupasahat tu hamuna di haradeon ni rohamuna dohot serep ni rohamuna, ro hamuna tu pesta bona taon bolon tua Simbolon Bekasi. Mauliate godang hupasahat tu hamuna. Hundul ma hamu amang. Jadi songon i nang di hamuna saluhutna anggota ni punguan bolon tua Simbolon Bekasi. Au mangido maaf sebelumna, molo tung so boi tutu di angka saluhutna sektor-sektor, mangido aku. Di dos ni rohanta, asa tongtong ma hita mardalan di punguan i denggan, tarlumobi di seluruh sektor sampe tu Tambun, dohot tu Tambun on, termasuk do on barometer ni Bekasi. Pondok Ungu Permai, Perumnas Tolu, pangidoanku. Dohot serep ni roha, rap mangulahon ma hita amang, tarlumobi pengurus nang huririp hami, na gabe mangula di punguanta Bolon Tua Simbolon Bekasi. Pangidoanku, serep ni roha ma hita mangulahon ulaonta, tarlumobi di ulaon las ni roha dohot ulaon ni arsak ni roha di daerah Bekasi. Molo ahu berpengharapan tu hita saluhutna, rap mangulahon ma hita bapa, tarlumobi di hamu saluhutna hahalolingku. Molo ahu Raja Siampudan mangelek tu hamuna saluhutna, asa rap tu dolok Hutaruan ma hita na laho mangulahon, i ma punguanta Bolon Tua Simbolon, tarlumobi wilayah Bekasi ala barometer ni si Jabodetabek. Serep ni roha ma tabaen hahadoli dohot unduk ni roha, tarlumobi di las ni roha ma taulahon angka sinonta tu punguanta Bolon Tua Simbolon wilayah Bekasi. Songon i ma sidohononku di hamu saluhutna, mauliate godang ma dipasahat hami tarlumobi di BPH ni Bolon Tua Simbolon Bekasi. Sidok boti ma amang, mauliate. Mauliate ma, sangap ma di Tuhan. Mauliate ma di hita saluhutna. Ala na pasahathon LPJ do ahu nangkin disuru panitia, ingkon tunduk do ahu tu perintah ni ketua panitia. Jadi, ala na LPJ do on, dengan hormat saya minta kepada amang sekretaris saya, Amang Dewi, maju ke depan. Sekum wilayah Bekasi, dohot tu amangboru Naibaho, bendahara umum, haha anggi na pinariboto, amangboru dohot namboru, dison jongjong hami na tolu, on ma hami mewakili pengurus Pabolon naung tapanangkok goarna gabe Bolon Tua goar ni ompunta, pasahathon LPJ nami. Andorang so ahu, parjolo ma tajahahon tu bendahara. Mudah-mudahan adong dope saldonta. Mauliate. Mauliate ma di muna saluhutna, punguan, ahu hormati hami, yang muda-muda nami nang di huta Tanah Marpariban. Songon na horas singkat nami, laporan pertanggungjawaban pengurus Pabolon Bolon Tua periode 2022-2025. Unang muse hami tu di gubuk ni punguan Bolon Tua Bekasi, gubuk ni pengurus. Boi ma diboto tu sektor masing-masing. Jadi songon ringkasna, amang inang, laporan nami bahwa periode dana na diserahkan sian periode pengurus 2022-2025, jumlah 26.377.264. 26.377.264 rupiah. Saldo dana sahat bona taon tanggal 5 bulan 6 taon 2022, sian panitia bona taon na diserahkan tu bendahara, jumlahna 19.670.000. Total pemasukan 46.047.264. Tamba adong pemasukan iuran sian sektor na adong di Bekasi, 1.150.000 rupiah. Dohot pemasukan jasa simpanan, 1.360.000 rupiah. Pengeluaran sian punguan, kewajiban tu angka na masa di punguan. Tiga hali, molo bereng hami adong ma selama saperiode on, pangoli anak 6 KK, pangoli boru 8 KK, pangoli bere, ibebere 7 KK, anggota na monding lima orang, mangapuli 39 hali. Dengan pengeluaran kursi sesuai anggaran dasar anggaran rumah tangga, lalu pengeluaran sian pengurus muse, ima kewajiban di sektor, ima bona taon Pabolon Jabodetabek, 2024, 2.500.000 rupiah. Kemudian pajolohon tu acaranta sadari on sewa gedung 10 juta rupiah. Dohot muse tu Debata Pahapa na asing, sehingga total saldo ni dana ni punguan pengurus wilayah Bekasi sahat tu tingki on, na naeng disertifikatkan tu pengurus na baru berjumlah 14 juta 57.264 rupiah. Tadi naeng 14 juta 57.000 rupiah, 57.264 rupiah. Songon i ma laporan singkat na hubaen hami, nunga adong di gurunta di Pamoron, ulun tua dohot di sektor. Mauliate ma. Mauliate ma amang boru. Tepuk tangan jo hita, adong dope saldonta. Pos do roha, sadari on tamba do on di pestanta on. Jadi, songon i ma laporan keuangan, tabege ma laporan administrasi dohot angka kegiatan na diulahon hami selama 3 taon bolon di wilayah Bekasi. Tu amang Sekum, ini Sekum terganteng se-Jabodetabek. Silakan, Bapak. Mauliate di Debata na tumang. Horas ma di hita di angka damang dainang. Suang songon i tarlumobi di hamuna tuatua nami sian Jabodetabek dohot undangan nami na sian Bandung. Horas, selamat hari Minggu. Parjolo hutariashon hami mengenai keanggotaan. Sahat tu sadari on, Punguan Bolon Tua Simbolon Wilayah Bekasi terdiri dari sembilan sektor. Nomor sada sektor Bojong Benteng, nomor dua sektor Mustika Jaya, patoluhon sektor Perumnas Tolu, paopathon sektor Cisitu, palimahon sektor Setu, paonomhon sektor Tambun, papituhon sektor Harapan Jaya, paualuhon sektor Pondok Permai, pasiahon sektor Rawalumbu. Torop ni keluarga di punguan on berjumlah 145 KK. Kegiatan na hubasi hami BPH. Parjolo manghobasi ulaon las ni roha dohot ulaon dolok ni roha. Mangadopi ulaon las ni roha, pangoli anak, pangoli boru, bere, ibebere, godangna 21 hali, jala hupedalan hami do sesuai anggaran dasar, anggaran rumah tangga na hombar tusi. Na paduahon manghobasi ulaon dolok ni roha, mangapuli tu angka ruas manang anggota, godangna 44 hali. Na patoluhon manosoi sude sektor, ketua sektor dohot angka anggota. Songon i ma hutariashon hami tu angka damang dainang, songon laporan kegiatan singkat ni BPH periode 2022 sahat 2025. Pinasahat ma tu Amanta Ketua. Mauliate. I ma naung diulahon hami di bagasan kepengurusan 3 taon naung salpu sahat tu sadari on. Tugas nami do sebagai pengurus melaksanakan pemilihan dan pelantikan kepengurusan baru. I ma na dimemehon natuatua nami sian Jabodetabek hami, ingkon lakonon nami sesuai ajar dohot tona ni hamu natuatua nami di Jabodetabek. I do amang, marsomba hami sampulu jarijari, pa-11-hon simanjujung. Molo tung songon on pe masa akhir ni kepengurusan nami, marlambas ni roha ma damang dohot dainang. On ma na boi tarpatupa hami. Anggiat tu joloan ni ari boi dipatupa Bekasi na lebih denggan. I ma hata sian hami pengurus, annon dipasahat hami pe LPJ nami tu amang ketua umum dohot tu sekjen, asa disahon, alai dilempar ma annon tu floor. Andorang so i, izinkan saya atas perubahan nama kita dari Pabolon menjadi Bolon Tua, ingin menyampaikan doa dan harapan. Bisikan hati untuk Pabolon, harapan jiwa untuk Bolon Tua. Tabolon nama yang kami junjung tinggi. Tempat berkumpul darah satu rumpun marga Simbolon. Di bawah namamu kami saling mengerti, menjaga warisan orang tua kami, menyambung hubungan komunikasi. Tabolon, engkau lahir dari niat yang murni, menyatukan saudara dalam sebuah harmoni. Bisa sampai selesai, kan? Langkah demi langkah telah kami jalani, membangun kebersamaan tanpa berhenti. Namun waktu terus maju, melangkah maju. Generasi datang membawa rindu baru. Ini ketua umumnya yang undang kita. Akar biarlah tetap kuat. Dahan, ranting dan daun teruslah bertumbuh demi nama yang lebih kokoh dan akan lebih utuh. Hari ini bukan tentang melupakan sesuatu, tapi tentang berkembangnya dan menegaskan bahwa Pabolon akan pamit dengan kehormatan. Bolon Tua akan datang dengan kedamaian. Bolon Tua, nama yang akan kami peluk, bukan sekedar kata, tapi semangat yang tumbuh, menegaskan silsilah yang akan makin teguh, menjaga marwah marga Simbolon tiada bergelut. Selamat tinggal, Pabolon. Pabolon yang pernah berjasa banyak bagi marga Simbolon. Namamu akan tetap hidup di sanubari dan dada kami. Selamat datang, Bolon Tua yang mulia. Langkahmu membawa masa depan marga kita. Demikian, terima kasih. Horas, Bolon Tua.